Тужгес чебер нылашез быръёнъя конкурс 90-тӥ аръёсы кылдӥз. Бӧрысь вожвылъяськонэз радъян борды мерлык басьтӥськиз. Дэмен огазеяськон трос аръёс ӵоже чебераез радъяз. Вожвылъяськонэз шоу карон понна трос кужымез но дырез жалятэк сётоно луылӥз. Аръёс ӵоже тыршем юнме ӧз ортчы, конкурслэн ӟечлыкез шӧдскымон будӥз. Пӧртэм бадӟым специалистъёсыз ӧтиськом вал ини. Ми огшоры гинэ люкаса, нылъёсыз ум поттӥське сцена вылэ. Ми соосын ужаськом, стилист ужа вал соосын, соосын хореографъёс ужало вал, вокалистъёс ужало вал, соос мед быгатозы быдэсак асьсэзыз возьматыны туж вылӥ уровенен. Анастасия Тутаева — «Мынам Удмуртие» телеканалысь тужгес егитэз ужась. Со ик элькунысь берпуметӥез чеберай шуим ке ум янгышалэ. 2014-тӥ ар бере вожвылъяськон элькун инлыкен огпол но ӧз ни ортчытъяськы. Анастасия ӟеч сямез улӟытонлы ачиз но дур басьтэ. Со огшоры гинэ шоу ӧвӧл. Бадӟым сцена вылэ потон, вожвылъяськонын вормон улонын астэ шедьтыны юрттэ. Юрттӥз кужым шедьтыны, тани со пичильтэ вал, театрлэн сцена вылаз, кылсярысь, уа, но берло мон бадӟымгес проектъёс борды басьтӥськыны быгатӥ, кужым шедьтӥ, аслым оскыны дыши, оскыны быгатӥ бере, тани та уже но лыктыны дӥсьтӥ ни, шуом. Элькун чеберай ӧвӧл, нош вожвылъяськон мылкыдъёс уг сияло. Пичи Пургалан тямыс ар ӵоже чеберлыкъя вожвылъяськон зэмос бадӟым ужрадозь будӥз. Чеберае пыриськон вылысь палэнысь нылашъёс но вазиськыло. Мукет ёросъёс кылыса, ми дорын конкурс ортче шуыса, соослэн но мылкыдзы вань ми дорын пыриськыны, но милям луонлыкмы сыӵе ӧй вал, малы ке шуоно ми быръиськом вал Пичи Пурга ёросысь нылашъёсты, таяз аре ми малпам Граховоысь нылашез пыртыны конкурсэ. Мон доры вазиськиз Дэбесысь нылаш, Набережные Челныысь жингыртылӥзы. Чеберай туннэ ортче Ижкарын но, «Мисс Эктоника» ним улсын. Отчы быдэс шаерысь нылашъёс пырисько ке но, вожвылъяськонлы элькун инлык сётыны шуг. «Мисс Эктоникалэн аслаз шӧмыз, аслаз куронъёсыз, аслаз интыез. Мы стараемся внести в нашу обыденную жизнь какие-то новые, что-то новое, современное. В тот же момент не надо забывать про какие-то аутентичные вещи, с чего всё начиналось, и всякая вот эта вот удмуртская культура. То есть мы, получается, делаем современный клубный формат. То есть мы уходим от стереотипа проведения мероприятия на сцене ДК или там где-то ещё, а это всё дело мы переносим в клуб. Элькун вожвылъяськонэз улӟытыны кулэ, сое возьматэ калыклэн тунсыкъяськонэз но. Котькуд ужрадын залъёс тыр луо. Та вакыт «Дэмен» огазеяськон толэзьлы быдэ Ижкарын бадӟым концертъёс радъя, нош малы чеберай борды выльысь уг басьтӥськы? Ужлэн секыт луэменыз яке дыр тырмымтэен? Но оло ӵапак та югдур умоен берытскыны быгатоз. Калык куронъёсты лыдэ басьтӥсьёс сюрозы но, элькун инлыкен чеберай вожвылъяськон выльысь улӟоз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.